بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فالحمد لله وجد شكور سننت يا ساكتة فإن الله جل وعلا ينطلق رفيرا وإن تعنت نعمة الله لا تحصوها Innal insana la zalumun kafar dan kalaulah kalian ingin menghitung-hitung akan nikmat Allah atas kalian la Ini niscaya kalian tidak akan mampu menghitungnya sesungguhnya manusia itu pelaku kezaliman dan kekufuran alhamdulillah berkat nikmat kesehatan dan kesempatan setelah hidayah taufik dari Allah jalla wa ala taqabbal minna innaka antas samiul alim Salawat beserta salam senantiasa kita sanjung sajikan kepada Nabi besar kita, keluarga dan segenap sahabat-sahabat beliau yang telah bersabda inna athqala as-salati 'ala munafiqin salatul 'isya'i wa salatul fajri walau ya'lamuna ma fihi ma huma walau habwa Sesungguhnya salat yang paling berat bagi orang-orang munafik adalah salat isya dan salat subuh. Walau ya'lamuna ma fihi ma huma walau habwa dan kalaulah manusia itu mengetahui besarnya keutamaan dan pahala pergi melaksanakan solat isya dan subuh la atau huma walau habwa niscaya mereka akan pergi melaksanakannya sekalipun harus merangkak jemaah yang dimuliakan Allah rahimani wa rahimakumullah kita lanjutkan kembali pembahasan hadis nomor 6 dari kitab bahjatul qulubil abrar wa qurratu ayunil akhyar yang sebagiannya telah kita bahas di pertemuan yang lalu Kisah sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat Al Imam Al Baihaqi yang berbunyi wal mujahidu man jahada nafsahu ala qa'atillah. Mujahid sejati itu adalah orang yang berjihad melawan hawa nafsunya untuk melaksanakan ketaatan kepada Allah jalla wa ala. Ini definisi mujahid yang paling mencakup, yang paling eh, sempurna dan yang paling eh, yang hakiki dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Perlu diketahui bahawa jihad itu ada empat macam. Jihad yang dimaksud dalam Al-Quran dan Hadis ada empat macam. Disebutkan oleh Al-Imam Ibn Al-Qayyim di awal kitab beliau Zadul Ma'ad. Jilid pertama. Bahawa macam jihad yang dimaksud oleh Al-Quran dan Hadis itu ada empat macam. Yang pertama jihadul nafs. Yang kedua jihadul syaitan. Yang ketiga adalah jihadul munafiqin. Yang keempat adalah jihadul kuffar jihadul kufar terbagi menjadi dua menjadi jihadul ghuyum wa jihadul mudafa'ah yang pertama adalah jihadun nafs jihad melawan hawa nafsu dan al-imam bin Qayyim rahimahullah ta'ala menerangkan bahawa seorang itu dikatakan telah melakukan jihad melawan hawa nafsu dengan melakukan empat hal yang pertama adalah al-ilm yang kedua al-amalu bih yang ketiga ad-da'watu ilaih yang keempat as-sabru 'alal Menuntut ilmu agama, mengamalkannya, mendakwahkannya dan bersabar atas gangguan dalam melakukan semua perkara itu. Ini jihadun nafs yang pertama. Ia terwujudkan dengan melaksanakan empat perkara di atas. Macam jihad yang kedua adalah jihad syaitan. Jihad melawan syaitan. Para ulama menyebutkan bahawa syaitan di dalam memerangi anak Adam untuk menyerumuskan anak Adam ke dalam neraka Allah Jalla wa'ala itu menggunakan dua pintu. Melalui dua pintu. Dengan dua senjata. Yang pertama adalah syubhat dan yang kedua adalah syahwat. Syubhat ideologi-ideologi yang rusak. Agar rusak akidah dia terhadap Allah. Agar rusak akidah dia terhadap iman kepada para malaikat. Dia rusakkan iman seorang hamba kepada hari akhir, iman kepada para rasul, iman kepada kitab-kitab, iman kepada uh, hari akhirat dan iman kepada takdir. Sehingga anak Adam tersebut jatuh ke dalam akidah yang dapat membatalkan islamnya atau akidah yang rusak, sekalipun tidak membatalkan islamnya. Menjerumuskan anak Adam ya, ke dalam akidah yang rusak terhadap Nabi saw, ke dalam akidah yang rusak terhadap para sahabat Nabi saw. Hingga disebut ada akidahnya Syiah, akidahnya Khawarij, akidah Mu'tazilah, akidah Murji'ah, akidah Jahmiyah, ya, dan seterusnya. Yang dibahas oleh para ulama dalam kitab-kitab akidah. Ini senjata dia yang pertama. Yang kedua adalah syahwat. Seruan dia kepada anak Adam agar melakukan maksiat-maksiat. Seperti maksiat zina, ya, khomer, ya, judi, riba dan segala bentuk maksiat yang lainnya. Dari dua senjata syaitan ini yang paling berbahaya adalah yang pertama, yaitu syubhat. Karena kalau maksiat sebanyak apapun maksiat yang dilakukan oleh seseorang, sekeras apapun hatinya, dia tidak pernah menyangka bahawa maksiat itu adalah sebagai pintu syurga buat dia. Dia menyadari bahawa dirinya sedang berbuat kesalahan. Kesalah. Tidak ada pelaku zina berkata mudah-mudahan dengan saya berzina bertambah iman saya. Ya kan? Mudah-mudahan dengan kita berjudi kita semua bisa dikumpulkan di dalam Jannatul Firdaus inuzula. Enggak ada. Tapi kalau jatuh ke dalam syubhat, dia memiliki akidah yang sebenarnya akidah tersebut dapat membatalkan Islamnya. Dia justru menganggap dirinya itu berada di jalan yang yang benar. Pada akidahnya tersebut dapat membatalkan Islamnya. Contohnya misalkan dia mengingkari salah satu dari iman kepada takdir. Rukun iman kepada takdir. Atau dia memiliki akidah wihdatul adiyan. Bahawa semua agama itu sama. sama. Ini salah satu akidah yang membatalkan Islam. Karena dia telah mendustakan firman Allah, Allah. Inna dina inda Allahil Islam. Wa man yabtagi ghairal islami dina falayuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasiri. Inna ladhina kafaru min ahlil kitab wal musyrikiina fi nari jahannam khalidina fiha. أولئك هم شر البرية وما منعهم أن تقبل نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله. أي أنا أتي قرون إمام شافي سفيان بن سعيد أبن مسروق الثوري أبو عبد الله رحمه الله. ولومياتك البدعة أحب إلى الشيطان من المعصية فإن المعصية يتاب منها والبدعة لا يتاب منها. Bid'ah itu lebih disukai oleh syaitan daripada maksiat. Karena pelaku maksiat mudah bertaubat. Dia menyadari dirinya sedang berbuat salah. Sedangkan pelaku bid'ah, dia tidak menyangka dirinya sedang berbuat salah. Malah dia menyangka dirinya sedang berbuat ketaatan, bertakarub kepada Allah. Padahal dia melakukan dosa yang sangat besar, yaitu memperbaharui agama Nabi SAW. Mengadakan ibadah-ibadah -ibadah baru yang tidak ada tuntunan dari Al-Quran dan Hadis dengan pemahaman para sahabatnya. Demikian kata Sushan Aslori. Ini dua senjata syaitan untuk menjerumuskan anak Adam ke dalam neraka. Dan Allah terangkan pula dalam Al-Qur'an dua senjata buat kaum mukminin untuk melawan memerangi syaitan dengan dua senjata ini. Apabila dia ingin menjerumuskan kita ke dalam neraka Allah dengan syubhat, maka ilmu agama adalah senjatanya. Dan apabila syaitan ingin menjerumuskan kita ke dalam neraka Allah melalui pintu syahwat, maka sifat sabar adalah senjata kita melawan syaitan dalam hal tersebut. Ini Allah terangkan di dalam sebuah ayat dalam surat Alif Lam As-Sajdah yang senantiasa dibacakan oleh sebagian imam di rakaat pertama pada solat subuh jamak subuh jum Jumat. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun dan telah kami jadikan sebagian dari mereka a'imah orang-orang yang kokoh orang-orang yang dijadikan sebagai panutan dalam agama tatkala mereka bersabar dan mereka yakin berilmu terhadap ayat-ayat kami kata Ibnu Uyainah rahimahullahu taala fa bis sabri wal yaqini tunalun imamatu din dengan sifat sabar dan ilmu agama seorang itu bisa kokoh di atas agama Allah jalla wa ala Contohnya misalkan seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam riwayat al-Imam Muslim datang ke Nabi sallallahu alaihi wasallam menyatakan, "Ya Rasulullah, aku mendapatkan bisikan. Aku mendapat bisikan dari syaitan pertanyaan, siapa yang menciptakan langit?" Aku pun menjawab, "Allah." Kemudian syaitan kembali memberikan bisikan yang kedua, "Siapakah yang menciptakan bumi?" Aku pun menjawab, "Allah." Kemudian dia bertanya, siapakah yang menciptakan Allah? Lihat ya, bagaimana halusnya permainan syaitan cukup bahaya kan? Maka kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, "Faidah bala gadal, fal yasaid wal yantahi." Apabila bisikan syaitan sudah sampai seperti itu, maka hendaknya kamu langsung mengucapkan "Aku billahi mina dan hendaknya engkau langsung berhenti. Dalam berwajah yang lain, qul aman tu Hendaknya engkau langsung berkata, "Aku beriman kepada Allah." Contoh yang lain, bahawa oh, terkadang subhat itu sangat berbahaya dan terjawab dengan adanya penjelasan ilmiah dari orang yang berilmu dalam berwajib imam muslim. Kalau kita membuka sahih muslim dalam pembahasan iman yang pertama kita dapatkan adalah hadis ini hadis yang sangat panjang dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu bahawa masyarakat Irak bertemu dengan sahabat Nabi yang bernama Abdullah bin Umar yang sedang tawaf di Kaabah di musim Haji atau Umrah. Maka mereka menceritakan kepada Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu bahwa di Irak ada seorang tokoh agama yang bernama Ma'bad al-Juhani. Dia punya akidah innal amru unuf. Bahwa Allah mengetahui sesuatu itu kalau sesuatu itu telah terjadi. kali terjadi nyamur takdir, miagolama yaqin takdir. Ini akidahnya Ma'bad al-Juhani. Berarti dia mengingkari salah satu dari empat rukun iman kepada takdir yaitu ilmu al- Allah karena keyakinan seorang muslim dalam bab takdir bahwa Allah mengetahui segala sesuatu yang telah, yang sedang, yang akan terjadi dan sesuatu yang tidak per, mungkin terjadi andai kata terjadi bagaimana terjadinya Allah bi kulli shay'in alim. Allah maha mengetahui semuanya, semuanya itu. Nah, Ma'bad al-Juhani ini tokoh agama di Irak. Ya, luar biasa ibadahnya, salatnya, puasanya, kecerdasannya, ya. Tetapi dia punya akidah innal amra unuf. Sesungguhnya Allah mengetahui sesuatu itu kalau sesuatu itu telah terjadi. Mereka ceritakan kepada Abdullah bin Abdullah bin Umar putranya Umar bin Khattab yang sedang tawaf di Kaabah. Mendengar demikian Abdullah bin Abbas yang sedang tawaf di depan Kaabah rumah Allah yang paling suci langsung berapi rapi dan berkata akhbirhum anni bari um minhu wa annamura'u um minni wa annau an, walau annam anfaqu mithla uhdin dhahaba lama qabila Allah min hatta yu'minu bil qadar. Sampaikan kepada mereka, aku berlepas diri dari mereka dan mereka berlepas diri dariku. Kata Imam Nawawi ketika mensyarah hadis ini, ini menerangkan kepada kita bahwa Abdullah bin Umar menganggap Islam mereka batal. Karena kalau tidak, seorang Muslim tidak boleh berlepas diri dari saudaranya Muslim. Karena sebagian Muslim adalah bagian dari Muslim yang lainnya. Ya. Kedua kata Abdullah bin Umar, sampaikan kepada mereka, andai kata mereka menginfakkan emas sebesar gunung Uhud, Allah tidak akan menerimanya dari mereka sampai mereka beriman kepada takdir kata Imam Nawawi Abdullah bin Umar memandang mereka sudah batal Islamnya buktinya beliau memfonis andai kata mereka berinfak emas sebesar gunung Uhud tidak akan diterima oleh Allah ya selain dosa ke buku kufuran tidak ada yang bisa menghanguskan amalan kita amalan kita yang ketiga beliau menganggap mereka belum beriman kepada takdir Padahal kalau kita lihat akidah seperti itu mungkin kalau ada orang yang berkata demikian di tengah-tengah kita kita anggapkan enteng aja ya kan. Halah biasa yang penting dah itu dimuat. Eh. Padahal rupanya itu akidah membatalis Islam. Contoh lagi wahdatul adyan, semua agama sama. Bahawa saudara-saudara kita di luar Islam kalau dia berbuat baik ikhlas tetap dia akan masuk syurga walaupun dia enggak masuk Islam. Akidah yang seperti ini terkadang disuarakan bukan oleh orang-orang yang bertitle S1 sebagaimana mereka bergelar profesor para para ulama sepakat dalam pembahasan akidah orang yang berkata demikian dan tidak bertobat batal Islam kenapa karena dia mendustakan firman Allah inna dina in, inna dina indallahi Islam lakum dinakum waliyadin Inna ladina kafaru min ahlil kitab wal musyrikin fi nari jahannam khalidina fiha ulaikum syarrul bariyah juga hadits Nabi dan Imam Muslim dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Nabi bersabda, "Man min Yahudiyyin wala Nasrani yasma'u bi thumma la yu'minu bi illa kana min ashabin nar." Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, tidaklah ada seorang Yahudi atau Nasrani yang telah mengetahui aku diutus sebagai nabi oleh Allah, kemudian dia tidak mengikuti syariatku melainkan dia dari penghuni neraka. Ini akidah. Kita enggak boleh mengalah dari akidah ini. Akidah ini mangin hanya perlu Tapi dari sisi muamalah itu beda lagi. Ya, Nabi telah memberikan contoh kepada kita bagaimana beliau bermuamalah bersama Yahudi, Nasrani, kaum syirikin, Majusi di masa i. itu nanti yang akan kita bahas. Ya, rincian orang-orang kafir dalam Islam. Tapi dari sisi akidah kita enggak boleh mengalah sedikit pun bahwa inna dina indallahi Islam. Wa may yabtaghi ghairal islami dinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Innal ladzina kafaru min ahli alkitab wal musyrikin fi nari jahannam Khalidin fiha ulaika hum syarrul bariyah yang mengingkari dan ragu terhadap akidah ini batal Islamnya kata Syekh Muhammadullah dalam kitabnya Nawaqidul Islam dan oleh ulama yang lainnya dalam pembahasan Nawaqidul Islam pembatal-pembatal Islam. Syubhat, ini salah satu contohnya. Kita anggap entah yang teredang kan, ideologi yang rusak. Sekarang apa gunanya andai kata dia salat lima waktu misalkan? Semangat salat wajib, salat sunah, puasa wajib, puasa sunah, haji dan umrah. Tapi akidahnya semuanya agama sama. Selesai. Semuanya hangus. Tidak ada artinya. Menjadi debu yang berterbangan di hari kiamat. Wa qadimna ila ma'amilu faja'alna muhaba'am Sebaliknya. Yang kedua adalah. Senjata syahwat. Maka tidak ada senjata yang lebih ampuh melawan. Syahwat. Seruan syahwat dari syaitan. Kecuali sifat sabar. Kalau tidak memiliki sifat sabar dia akan jatuh ke dalam maksiat tersebut walaupun dia sudah hafal Al-Qur'an dan hafal 30 juz Al-Qur'an. Hafal ribuan hadis. Misalkan dia diseru oleh syaitan melalui pintu syah, syahwat. Sudah terbuka di depannya pintu zina. Tidak ada yang menghalangi dia untuk melakukannya kecuali rasa takut dia kepada Allah. Tidak ada yang mengetahui perbuatan tersebut kecuali antara dia dengan wanita tersebut. Dan Allah yang melihatnya serta para malaikatnya. Di sini kalau dia tidak punya sifat sabar, tidak banyak mengingat kematian, mengingat alam barzah, mengingat padang masyar, dan seterusnya surga dan neraka, dia pasti akan jatuh. Tidak bermanfaat di situ ada sahih Bukhari kepalanya, ada 30 juz Al-Quran di, di kepalanya. Walaupun dia sudah hafal, wala taqrabu zina, ya? innahu kana wa tapi tidak sabar, jatuh juga. Makanya kalau dia melalui menggunakan pintu syahwat, maka senjata yang paling ampuh adalah sabar. Dari mana kita bisa bersabar untuk tidak jatuh ke dalam maksiat tersebut? Yang pertama kata para ulama berdoa kepada Allah. Ya, Nabi Yusuf sebelum beliau meninggalkan seruan istri Raja Mesir yang pertama kali beliau, beliau lakukan doa. Ya kan? Begitu dia menutup pintunya, wa ghalaqatil abwaab wa qalat haytalak. Dia tutup seluruh pintu rumahnya, istananya. Ya. Kemudian dia menyatakan kepada yang silakan kamu lakukan wahai Yusuf. Apa kata Nabi Yusuf yang pertama kali? Ma'adallah. Aku memohon perlindungan kepada Allah. Doa yang pertama kali. Ya, beliau tidak tertipu dengan keimanan beliau. Ya. Yang pertama kali beliau lakukan, Ma'adallah. Ya Allah, aku memohon perlindungan kepadamu. Sebab yang kedua Allah sebutkan walaula ar-ra'a rabbi Nabi Yusuf mengingat akan kebesaran Allah. Allah yang maha besar, Allah yang maha baik, Allah Ar-Rahman Ar-Rahim Al-Hakim Al-Alim Ala kulli syai'in qadir. Allah Maha mampu mematikan saya saat ini. Allah Maha mampu menghadap saya dalam alam barzakh. Allah pemilik syurga dan neraka. Saya akan dihisab di hadapan Allah. Saya akan di Saya akan melewati asyarat. Ini dua sebab. Sebab yang ketiga, Allah terangkan di akhir ayat, "Innahum min ibadin al-mukhlasin." Karena dia adalah hamba-hamba kami yang diberikan keikhlasan dalam menjalankan ibadahnya kepada Allah. Ini tiga sebab Allah terangkan dalam surat Yusuf, kenapa Nabi Yusuf bisa selamat dari Godaan tersebut, godaan yang cukup dahsyat. Ya, mungkin kalau ada ulama zaman sekarang, ya, apalagi iman yang lemah seperti kita, ya, digoda oleh uh, uh, diberikan ujian oleh Allah seperti ini, ...duruh jenggot. Apalagi istri raja Mesir sampai Allah sebutkan dalam surat Yusuf tersebut, wakadat fasta wakalba bawakadat komiso. Nabi Yusuf lari ke arah pintu dikejar oleh istri raja Mesir sampai sampai dia pegang celana Nabi Yusuf dia tarik celana Nabi Yusuf koyak sampai koyak dari belakang. Begitu datang suaminya, begitu melihat, suaminya datang melihat, kok kenapa mereka saling kejar-kejaran? Istri langsung duduk. Yusuf ingin memperkosaku. Sungguh harus diberikan sanksi kepada Nabi Yusuf. Kembali itu, kembali duduk. Dan secara emosional manusia pasti percaya, karena enggak mungkin secara kemanusiaan, manusiawi, secara logika laki, eh, perempuan yang memperkosa laki-laki, ya kan? Padahal dalam kali ini sebenarnya yang ingin memperkosa adalah perempuan. Akhirnya bingung sang raja. Tiba-tiba ada anak kecil yang tidak belum waktunya mampu berbicara, Allah ciptakan dia bisa berbicara. Dia langsung berkata kepada raja Mesir tersebut, "In kana qamisun quddam min qubulin fa sadaqat wa huwa min Raja, lihat aja celana Nabi Yusuf, koyaknya di mana? Kalau koyaknya bagian depan berarti benar tuduhan istri Anda dan Yusuf yang dusta. Wa ingkana qad min duburin fakadzabat wa huwa minas shadiqin. Tapi miyo Nabi itu Bekar alikut berarti jih yang pebut dong. Perkelah raja Bekar alikut, ah, mungkin Nabi yang Nabi itu yang pebut. Ibahnda pegah daya ipak leko, mata terlah dari ke. Mata gak perlah dari likut, apgah dai pak leko. Eh mungkin. Syahidnya apa jemaah? Nabi Yusuf bisa sabar. Ya. Yeah sabar untuk tidak jatuh. Padahal sudah dikejar ke arah pintu oleh istri raja Mesir. Pengemis Mesir saja dia tempat dia goda dia duruh je ngot. Apalagi istri raja Mesir, Nabi Yusuf lari. Ini syahidnya jemaah. Bahawa sabar yang bermanfaat ketika berada di depan maksi, maksiat. Maka kita lihat darah, orang hafal Al-Qur'an, hafal hadiah, tapi maksiat pun jalan. Hafal Al-Quran, hafal hadith, ibadah enggak jalan. Kenapa? Sifat sabar tidak tidak ada. Maka kata para ulama, kalau syaitan ingin menjermuskan kita ke dalam neraka Allah melalui pintu syubhat, maka senjata untuk melawannya adalah il ilmu. Tapi kalau dia menggunakan senjata syahwat, maka senjata untuk melawannya adalah sabar. Ini jihad yang kedua. Yang pertama tadi apa? Jihad melawan hawa nafsu. Itu terwujudkan dengan melakukan empat hal. Yang kedua jihad syaitan jihad jihad melawan syaitan dengan dua senjata yang ketiga adalah jihadul munafiqin jihad melawan orang-orang munafik atau ahlul bidah yang membuat ideologi-ideologi yang rusak yang menyimpang bertentangan dari Al-Qur'an dan hadis contohnya syubhat-syubhat yang dibuat oleh misionaris untuk mengkristenisasi kaum kaum muslimin dia bawakan ayat-ayat hadis-hadis agar kaum muslimin berkeyakinan dengan keyakinan yang dapat membatalkan Islam mereka atau ahlul bidah menggunakan ayat yang memplesetkan ayat-ayat hadis hadis untuk mengajak manusia melakukan ibadah-ibadah yang sama sekali tidak ada tuntunan dari Al-Qur'an dan hadis dengan pemahaman para sahabat. Jihad melawan mereka adalah dengan menjawab ideologi-ideologi yang rusak tersebut. Kita counter syubhat-syubhat tersebut. Wajahidil mu'minin wajahidil munafiqin wajahiduhum bi jihadan kabira kata Allah jihadlah melawan mereka dengan Al-Qur'an yang itu merupakan jihad yang paling besar ayat ini turun di Mekah dan di Mekah belum ada jihad dengan pedang tapi Allah menamakan dakwah Nabi sebagai jihad yang paling besar jihad ideologi dan jihad ideologi lebih berbahaya karena kalau jihad melawan jasad mati jasad selesai ya kan tapi kalau jihad al-ghazwul fikri perang ideologi Korbannya satu misalkan. Udah rusak ideologinya. Jasadnya belum mati, hatinya udah udah rusak, udah mati dan bisa menyebabkan orang lain juga ikut rusak seperti dia. Jauh lebih berbahaya. Ini disebut dengan al-ghazwul fikri, perang ideologi. Yang keempat adalah jihadul kufar. Jihad melawan orang-orang kafir. Maksudnya kafir harbi, kafir dalam Islam ada empat macam. Yang pertama kafir muahad. Kafir orang kafir yang telah terjadi perjanjian hidup damai antara negara kita dan negara mereka. Maka kafir yang seperti ini tidak boleh ditumpahkan darahnya, dirampas hartanya dan tidak boleh dihancurkan kehormatannya. Nabi bersabda man qatala muahadan lam yajid arfa aljannah wa inna riha halatu jadu masirata arba'ina 'ama. Barang siapa yang membunuh kafir muahad dia tidak akan mencium bau syurga. Dan bau syurga itu dapat dicium semenjak perjalanan 40 tahun. Hadis riwayat Al Imam Al Bukhari dari Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu. Yang kedua adalah kafir musta'min. Kafir yang masuk ke negeri kaum muslimin dengan adanya jaminan keamanan dari individu mukmin atau dari negaranya. Ini juga tidak boleh ditumpahkan darahnya, dirampas hartanya dan tidak boleh pula dihancurkan kehormatannya. Sebagaimana dalam hadis dari Imam Muslim dari Ummu Hanik tatkala beliau memberikan jaminan keamanan untuk seorang musyrik Mekah masuk ke Madinah. Begitu musyrik Mekah ini masuk ke Madinah, berada di tengah-tengah sahabat Nabi, maka beberapa sahabat Nabi di antara mereka adalah Ali ingin membunuh musyrik ini. Hai kibah hang nak pop, tingat awai kibai pegak lewat yang pahi Mekah. Inul you know, kat tinggal naik, tingat tanya apa sih, mereka ngelawa Maka sebagian sahabat ingin membunuhnya. Ummu Hanik langsung lari mengadu kepada Nabi. Ya Rasulullah, aku memberi jaminan kepada seorang musyrik Mekah untuk masuk Madinah. Beberapa sahabatmu ingin membunuhnya. Maka Nabi langsung marah dan memarahi para sahabatnya. Dan menyatakan, Inna yadal muslimina wahidah. Jaminan kaum muminin itu satu. Apabila orang yang paling rendah di antara mereka telah memberikan jaminan kepada non-muslim yang lain. Kepada non-muslim, maka muslim yang lain yang harus menjaga jaminan keamanan tersebut. Apalagi yang memberikannya adalah negara. Jangan beralasanlah mereka datang ke Indonesia adalah bermaksiat di pantai ini pantai itu maka maksiat tersebut akan ditanggung oleh orang-orang yang memberikan visanya. Adapun perjanjian keamanan ini harus kita jaga. Perbuatan mereka tersebut tidak bisa kita jadikan alasan untuk membolehkan pertumpahan darah mereka. Yang ketiga adalah kafir zimmi. Kafir zimmi yang tinggal di negeri kaum muslimin dengan bayar pajak. Sebenarnya pajak itu diambil dari orang non muslim bukan dari muslim perlu diketahui. Nah, namun andai kata diambil ya kita mimbab sami'na wa ata'na kepada pemerintah. Nah, ya bukan sebagai zakat. Karena Nabi menyatakan isma wa tuti isma wa ati in wa in daraba dharak wa akhadha malak. Dengar dan taatlah penguasamu walaupun diambil hartamu dan dia rampas punggungmu. Ini perintah Nabi dalam sahih Muslim. Baik. Zimmi adalah kafirin tinggal di negeri kaum Muslimin dan harus bayar pajak dan taat kepada peraturan kaum Muslimin. Nah Muslim non Muslim yang seperti ini tidak boleh dibunuh, tidak boleh dirampas hartanya dan tidak boleh dihancurkan kehormatannya, ya? Karena dalam surat At-Taubah Allah berfirman: Hatta yu'ntul jizya ta'ayyidu wahum saghirun. Kecuali mereka telah memberikan upeti, pajak dan mereka tunduk pada pemerintah kaum Muslimin. Yang keempat baru yang halal darahnya, yaitu kafir har harbi di medan tempur di medan jihad. Itulah yang Allah maksud dalam Al Quran. Waktu lum hayu sakiftumuhum bunuhlah orang-orang kafir dimanapun kamu mendapati. Mendapatinya bukan seluruh kafir tadi. Yang sampai ayat ini dibacakan kepada anak muda tanpa diberikan rincian. Akhirnya Pak Merpa kami takat di mana Merpa Mario Mario ibum Bali satu Bali satu meledak Bali dua meledak. Ini karena tidak memahami rincian dan tidak menafsirkan Al-Quran dengan Al-Quran atau dengan hadis dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam serta pemahaman para sahabat Nabi. Itu pun kafir di medan perang, kafir harbi tidak boleh dibunuh anak-anaknya. Yang lanjut usianya, wanita yang tidak boleh dibunuh. Kecuali sudah terpaksa, tidak mungkin terelakkan. Tawanannya setelah ditawan harus didakwahi dan harus diberikan makanan dan minuman. Tidak boleh disiksa. Wala ta'tadu inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Bahkan orang kafir harbi sendiri kalau kita bunuh enggak boleh dengan memutilasinya, menyiksanya, tidak boleh melampaui batas. Lihat bagaimana rahmat Islam. Dan Nabi pun mensyaratkan sikap seorang muslim di medan jihad yang syar'i jihad carinya. Ya. Itu pun kata Nabi man dayyaqa manzilan au qata'a tariqan au adha musliman fala jihadalahu. Barang siapa yang ketiga berangkat jihad dia menyempitkan tempat persinggahan kaum muslimin. Dia memutuskan jalan, membuat jalan menjadi macet, orang lain tidak bisa melaluinya. Dan dengan berangkatnya dia jihad di jalan, eh, berangkatnya jihad dia telah menyakiti muslim yang lainnya, maka tidak ada guna jihad buat dia. Itu jihad syar'i yang ada tuntunan yang diperintahkan oleh agama Islam. Apabila terjadi tiga hal ini dalam perjalanan dia menuju jihad kata Nabi tidak ada guna jihad buat dia. Tidak bernilai jihad dia, apalagi aksi selain jihad jihad syar'i. Nah, ini perlu diketahui ya. Kemudian <tuh> tidak boleh <tuh> merusak merusakkan tempat-tempat ibadah mereka. Ini salah satu aturan di Medan Jihad. Ini empat macam kafir har harbi yang tidak memahami rincian empat macam kafir harbi ini maka sangat dikhawatirkan dia akan jatuh kepada paham atau dalam bahasa para ulama dalam kitab-kitab akidah jatuh ke dalam paham khawarij. Sehingga bisa rusak masa depan anak muda. Apalagi anak-anak muda yang direkrut yang sudah putus asa dalam kehidupannya. Yang dia merasa diri yang tidak akan mungkin bisa selamat di neraka. Tidak mungkin masuk syurga. Kemudian di takut-takuti kamu ini luar biasa maksud kamu. Kamu ini pasti masuk neraka kalau mati. Maka kamu harus mencari amalan yang jalan, merupakan jalan pintas masuk syurga. Kalau yang sedi ayat-ayat hadis tadi tentang keutamaan syahid, langsung dijadikan sebagai pengantin, calon pengantin, jadi le bom bunuh, bom bunuh diri. Disebutkan oleh kawan saya yang mengisi kajian di sebuah komplek yang di situ uh, tinggal si uh, orang yang melakukan bom Mariot, anak muda masih. Sehari harinya dia muadzin, sehari harinya dia menyapu masjid. Ia itu anak muda yang melakukan bom dia mah, Saya sudah pernah ke komplek dia tapi saya enggak jumpa sama dia. Teman saya nyebut ini rumah dia. Sehari-hari aja muazin. Ya, muazin yang mu masjid. Berlah akidah, lihat bagaimana hancur masa depannya. Bom bunuh diri. Hancur akidah. Hancur masa depan. Ya, maka inilah bahaya ketika Al-Qur'an dan hadis tidak dipahami dengan pemahaman para sahabat dan nah? nabi. Tafsirkan Al-Qur'an ya sesukanya. Contohnya misalkan sekarang saya bacakan ayat kepada antum. Wa, wa man lam yahkum bima anzalallahi fa ulaika humul kafirun. Ini cara doktrin mereka salah satunya. Barang siapa yang tidak berhukum dengan hukum Allah, kafir. Lihat pemerintah kita pakai hukum apa? Belanda, kafir. Kalau kafir, Allah berfirman dalam surat Al-Baqarah, waqtulum haitsu taqiftumuhum. Bunuhlah orang-orang kafir di manapun kamu mendapatinya. Siapa yang jadi sasaran utama? TNI, Polri dan jajarannya. Selesai. Ya kan? Hai anak muda lagi. Ini mungkin adalah ayat yang kebali Ustaz. Ayat ke bawah mana tak ya, ada lah. Ya, muda dah nampuk, berday. Kalau dia kupas ayat ini dan dia sinkronkan dengan hadis hadis Nabi dalam hadis Nabi ada empat rincian kafir tak? Jadi, ya kan? Kemudian kalau dia buka tafsir, ibnu katsir apa yang dimaksud oleh firman Allah siapa yang tidak berkuat dengan hukum Allah maka dia kafir. Kata Abdullah bin Abbas, kafir yang tidak membatalkan is. Islam kufur kecil. Kecuali kalau dia meyakini hukum tersebut lebih baik daripada hukum Allah. Atau setara dengan hukum Allah atau halal. Selama dia melakukannya tersebut karena tekanan politik atau hawa nafsu. Sekedar fasik, maksiat, dosa. Tetapi tidak membatalkan Islam. Ini empat macam jihad. Yang pertama apa tadi? Jihad nafs. Itu terrealisasikan dengan melakukan berapa hal? Empat hal. Yang kedua jihad syaitan. Itu kita terlaksanakan oleh kita dengan melakukan dua hal. Yang ketiga jihad al-munafiqin, menjihad melawan orang-orang yang suka menebar ideologi yang rusak seperti misionaris. Ya, orang-orang munafik ingin merusak Islam dari dalam ahlul bidaah. Yang keempat jihadul kufar. Jihad melawan orang ka, kafir. namun harus diingat, kafir ada empat ma, macam. Yang dimaksud di sini kafir yang mana? Yang keempat, kafir had harbi. Nah, jihad melawan mereka melaku, me, dengan kafir harbi ada dua macam. Jihadul Qufduyum dan Jihadul Al-Mudafa'ah. Jihad kita duluan yang melakukannya. Kita yang nyerang mereka. Apabila syarat-syaratnya telah terpenuhi kemampuan. Tidak ada mafsadah yang lebih besar. Ya, karena Nabi 13 tahun di Mekah tidak melakukannya. Karena melihat ya, kalau melakukannya mafsadahnya lebih be, lebih besar. Yang kedua jihadul mudafa'ah. Jihad bela di bela diri. Kampungnya, negaranya diserang oleh orang kafir. Maka dia wajib bela di bela diri. Nah, jelas ya. Ini dua macam jihad melawan kafir harbi. Nah, dengan ini kita telah memahami macam-macam jihad dalam Al Quran dan hadis. Seluruh panggilan jihad dalam Al Quran dan hadis tidak lepas dari empat macam jihad ini. Jangan hanya dibatasi dengan satu jihad. Maka sebelum kita melakukan jihad atau menamakan mujahidin ini mujahidin itu, pahami dulu apa itu jihad dalam Al Quran. Apakah orang yang dilabelkan dengan mujahidin tersebut telah melaksanakan hal-hal yang yang dimaksud dengan oleh kalimat jihad ataukah tidak? Ya. Bagaimana dikatakan dia mujahid sedangkan dia pelaku syirik? Bagaimana dikatakan dia mujahid sedangkan dia dai yang menyeru manusia kepada perbuatan bidah? Bagaimana dikatakan itu jihad aksi bela Islam di dalamnya melakukan hal-hal yang Allah larang? Ya. Di dalamnya ada hal-hal yang bertentangan dengan Al-Qur'an dan Hadis dan inilah cara orang-orang kafir untuk memporak-porandakan kaum muslimin. Ingat undang-undang dasar kita di dalam berloyalitas adalah radhi billahi rabba wa bil islam dinna wa bi muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ya loyalitas kita, persaudaraan kita, Allah katakan innamal mu'minuna ikhwah. Siapapun dia Undang-undang dasar kita dalam membenci, dalam mencintai adalah radhi Nabi Rabbah wa bil Islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam an nabiyan wa undang-undang dasar kita dalam berloyalitas. Lihat definisi dari nabi cukup jelas apa itu jihad, apa itu aksi bela Islam. Al-mujahidu man jahada nafsahu fi taatillah. Mujahid sejati adalah orang yang melawan hawa nafsunya untuk melakukan ketaatan. كفى الله جل وعلا نبينا كرمنا مناف ونعرف بالله التوفيق والهداية وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته